Ang pinakbet. Sarap guys, oh. Karne, kalabasa, talong, may sili, saluyot. Yan. Yung karne ang nilagay ko guys. Sarap no, pinakbet. Kain tayo. Pinakbet ng Ilocano. Sarap to. Tapos bagoong ba. Yummy, yummy, yummy. Yan, sarap guys. Luto na. Dapat half cook lang para hindi siya masyado madurog. Mas masarap pag half cook. Okay? Yan, nakita nyo. Sarap. Yan. Pinakbet.